Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Wer, kemarin lu ngeliat berita nggak di TV? Berita apa nih? Berita seorang teman membunuh temannya, Wer, gara-gara minjem duit kagak dikasih, Wer. Buset, sadis amat tuh orang ya. Orang sekarang emang sadis-sadis banget, Wer. Kagak ada takutnya sekali. Ngomong-ngomong, cepemu mencepekanku, Wer. Apaan, Ing? Minjem duit cepet ada itu lu, Wer. Lah kagak ada, Ing. Udah habis tadi buat booking cewek di micet. Yaelah alasan mulu lu. Ada itu lu diselipin di sempak. Buset dah, tahu aja ya kalau gua naruh duit di sempak. Ini buat anuan, Ing. Itu, anu. Lo emang mau besok ada berita lagi di TV, seorang teman membunuh temannya gara-gara nggak dikasih minjem duit. Buset, ngeri dah gua. Yaudah nih, emang buat apaan lo? Buat deposito, Wer. Lo tahu kan, siang-siang Zeus lagi menggebu-gebu petirnya. Yaudah tapi ganti nih ya, kalau JP. Udah lo tenang-tenang aja, Wer. Buset, dari dulu gua disuruh tenang-tenang aja. Lo tenang, lah gua gentayangan ini. Udah pokoknya lo tenang-tenang aja, Wer. Buset dah, suruh tenang lagi aja gua. Waktunya kita diepoy. Hei, kemana lah si Martin nih? Dari tadi ku cari nggak nemu-nemu lah. Udah bosan kerja kayaknya dia nih. Mama Martin, Martin, Mama Martin, Martin. Ya bang, teriak-teriak aja lah bang. Kaget aku bang. Kemana kau Martin? Kau tadi ku cari nggak ketemu-ketemu. Mau aku potong gaji kau? Janganlah bang, gajiku aja. Kayaknya abang ada kasih aku gaji lah. Oh, janganlah bang. Makanya kerja yang benar kau. Sekarang cepat kau cabut nyawa si Toing ini. Memang udah siap dia mati bang. Deh, kau Martin banyak kali nanya kau, cepat aja lah. Siap nggak siap ya harus dicabut nyawanya. Nggak berguna soalnya dia hidup tuh, nggak bermanfaat dia. Udah cepat aja lah kau, nyusahin banyak orang dia tuh. Iya bang. Ayo laki, buset ya. Kagak sembangga sekali dah aki-aki. Terkutuk banget dah aki-aki. Mana Ing? Dari tadi nembak kali dua mulu. Malah kagak kena-kena lagi. Tenang aja, Wer, ini baru awal, masih ada akhir, Wer. Au ah, begitu mulu lu. Yah, dialah. Habis lagi, Wer, mau dialah. Nambah lagi, Wer. Buset dah, depo pakai nambah, dikira makan kali. Gua kata juga apa, Ing? Udah tahu kalah, masih depo aja lu. Medet, medet. Mana yang namanya Toin, Bang? Aku mau cabut lah, Bang. Kamu nanya, kamu bertanya. Wih. Main-main kau rupanya. Abang nggak tahu aku siapa, Bang. Kenapa lo nyari gua? Ngajak ribut lo? Ayo sini. Pas banget tangan gua udah lama kagak mukulin orang. Kemarin terakhir tembok Cina hancur. Lu pukul, Ing? Petrak angin puting, Wer. Buset. Kali lu pukul. Sini lu maju kalau berani. Udah lama gua kagak makan sop jantung ini gua. Ampun Bang, maaf Bang. Iya maaf Bang, aku tadi belajar aja Bang, belajar acting Bang. Sorry Bang, sorry Bang. Lu nggak tahu gua siapa? Nih kenalin, gua si Toing, dia warung kan. Loh, mana si Toingnya? Maaf Bang, aku nggak bisa cabut Toing Bang. Kenapa pula nggak bisa? Percuma kau kusuruh cabut ya. Pas aku mau cabut malah dia pula lebih galak Bang. Aku takut lah Bang. Elah, lemah kali kau. Ya ada, biar aku turun tangan, biar ku kasih dia pelajaran. Mana si Toing? Berani-berani ya kau sama si Martin ya. Aku pecahkan biji pala kau nanti. Buset dah, dibalik lagi. Pas banget gue lagi kesel ini gara-gara rungkad. Gue yang nama Toing. Ngapa lu nyari gua? Berani-berani ya kau sama anak buahku. Sini kau sama aku lah. Lah sini kalau berani lu. Pas banget gue lagi lapar ini. Sekalian gue makan sini lu berdua biar kenyang gua. Udah lama gua kagak makan-makan ginjal ini. Sini lu kalau berani. Belum tahu gua kali lu ya. Kalau udah kena marah, sepiteng gua acak-acak. Benar juga kau Martin. Maaf ya Bang, tadi aku kesini mau minta maaf Bang. Sorry ya Bang ya. Ayo Martin kita pergi yuk Martin. Kagak terima gua kalau begini. Lu udah bikin gua naik daun. Naik darah, Ing, naik darah. Lu diem aja, Wer. Mau lu gua makan juga. Buset. Ampun dah, Ing. Maaf Bang, kita minta maaf Bang kalau kayak gitu ya Bang. Sorry ya Bang. Kalau lu pengen gua maafin, lu harus kasih gua duit cepet. Nggak ada duit aku Bang. Buset ya. Jadi udah nih gua makan hidup-hidup ini bocah. Iya Bang, ini ku kasih Bang. Nah begitu dong. Lumayan buat belanja skater. Ya udah sonal pergi lo. Iya Bang. Martin, kita ganti profesi aja lah kok kayak gini. Profesi apa Bang? Kok ikut aku aja. Oh, oke Bang. Somai, somai, somai. Kita jualan somai sekarang Bang. Udahlah ikut aja lah kau nih. Somai, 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 somai.